Puluhan stand usaha mikro, kecil dan menengah meriahkan Festival Budaya Betawi Sibis Park 2024 di Jalan TB Simatupang, Kelurahan Cilandak Timur, Senin 26 Juni 2024. Kepala Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian Jakarta Selatan, Hasudungan Sidabalok mengatakan Festival Budaya Sibis menghadirkan bazar yang diisi oleh 30 UMKM binaan dari Sudin KPKP Jakarta Selatan dan Sudin terkait dengan berbagai produk unggulan seperti kuliner khas Betawi dan aneka produk unggulan lainnya. Kita melaksanakan seremoni pembukaan Festival Budaya Betawi yang dilaksanakan oleh Suku Dinas KPKP Jakarta Selatan berkolaborasi dengan pengelola Sibis Park dengan mengadakan kegiatan Festival Budaya Betawi untuk memeriahkan ulang tahun Jakarta yang ke-497. Kita ada 10 stand ya, yang diisi masing-masing oleh 22 binaan. Kemudian juga ada juga binaan UMKM yang pergi makan ya. Pergi kuliner yang totalnya itu kurang lebih ada 30 binaan.